Malɛ gua̱th diaal tia thi̱n. Cɛ yɛ ner gua̱th ni kun kɛ wäär gua̱th tia thi̱n kɛ yɛ ner kɛ thiaŋ. Cɛ yɛ ner kɛ Uganda, kɛ Kenya, kɛ Ethiopia, kɛ kɛm ni kɔn diaal, kɛ cɛ yɛ ner kɛ derɛ kɛ Libya, kɛnɛ Masir, kɛ Cairo. Cɛ yɛ ner yɛn kɔn tia kɛ Cairo kɛ Masir. Cɛ yɛ ner yɛn iti kɔn in tia kɛ Algeria, kɔn diaal tia thi̱n yɛn gaat Nuɔrɛ, cɛ yɛ ner yɛn diaal thi̱n. Dhɔl kɛ Libya bä cɛ yɛ ner ko cia rɔ moc community mi gɔaa. Kɛ Libya wän mi tɛn yar moc community, lakin bɛ lat kɛ next week ba rɔ jɔl duɔl kɔnɛ kɛ Saturday. And then bɛ lat yɛ dhɔl ca rɔ moc kɛ community ma tɔt ma luak kɛ rɔ thi̱n. Mi tɛkɛ ram mi cɛ cuir kɛ ram tɛ juey kɛ tɛ ram mi tɛkɛ riɛk la luak kɛ jɛ kɛn wän mi kɛ Libya ba tet kiɛn ba rial kiɛn kɛl kɛl kɔn ba kɛ dol. Mi tɛ ni ti wä yiër kä ci wä ci tɛ riɛk kiɛn ni ti kɔn ca thur ni kiɛn nin. Lɛt kɛ thin alɔŋ cɛ ner yɛn diaal gua̱th ni kun diaal ma ram tɛ juey, ma ram pɔl puɔ̱nydɛ, ma dɔam diit, ma nyam ma ŋuɛt kɛ ji̱n ciɛk. Elizabeth mal ma diit lɔŋ, Elizabeth Nyaŋ mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Dakɔŋ mal ma diit lɔŋ, Dakɔŋ Rik mal ma gɔaa, mal ma diit lɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal gua̱th ni kun diaal tia thin. Elizabeth Nyatai mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ kä Australia. Man Nyaŋ Kuan mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal gua̱th ni kun diaal tia thin. Mi nani bä tuur ruac thaban tɛkɛ warɛga mi ca gɔr ni pan Rebecca Makuac mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Nyapɔt Col Thiaŋ mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Tɛth Lɔac mal ma diit lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ. Mary Nyaruɔt Kuny mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Mi nani bä lar yɛ, Wilson mal ma diit, mal ma gɔaa. Mi nani bä lar yɛ kä warɛga nani ca gɔr. Wanɛ kä news, Jubɛ lethɛ, Jubɛ ca deploy ni Mbɛc. Kä warɛga ɛŋu mɔ lotdɛ. Min tha̱a̱ndɛ cɛ jɛn kɛɛliw warɛga min te nhial, min te piny kɛn tuɔɔ, lakin min te nhial. Ɛn ɣöö ŋu min te nhial kä warɛga jɛn bä lan jɛ cɛ bi lan min an te piny warɛga kä komi te piny warɛga kä cɛ jum lan wanɛ go̱r kɔn diaal go̱rɛ. Lakin min te nhial warɛga kä bɛ lat. Min te nhial warɛga kä min te nhial, min te ni jɛ nhiam agenda kɛl ni te thin min cɛ figure out. Pa ci agenda ni diaal. Ku te tɔ kɛl bi wä tuɔɔk rɛydɛ. Ti kɔn bi wä tuɔɔk rɛydɛ, rɛydɛ tɛk assassination ɛn puɔ̱nydɛ ɛn warɛga nan. Run kɛnɛ muɔl bi rɛydɛ tɛk assassination tɛn ni ba assassinate. Tɛ thin rɛy warɛga kä mɔ ka agenda ni kiɛn. Tɛn ni ba bath kɛ ba wä nɛnɛ kɛ kui̱ ko ci duɔ tuɔɔk. Jɛn nɛ ni bi tuɔɔk. Cikɛ wen nɛnɛ Generation Z, alap Gen Z, Generation Z. Cikɛ wen nɛnɛ lap Generation Z nyin janä. Generation Z nyin janä, lap ŋuɛnɛ janä. Ca kɛ jiön nɛnɛ ɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir wä bikɛ wä mazara dɛ run. Bikɛ wä mazara, cia liŋ kä ma kuɛ luɛth, bikɛ wä mazara dɛ run. Mɛ bi wä mazara dɛ jaŋɔ. Yɛn gaat Nuɔrɛ cuɔrɛ wäk. Yɛn gaat Nuɔrɛ cuɔrɛ wäk. Ŋa̱c jɛ ji̱ kuc bɛ ar luelɛ nɛ wän ji̱ kuc bɛ ti ŋuan ci bi wä. Ɛ ja̱a̱ŋ ca kɛ jiɔ yɛn wɛ̈ɛ̈ kä muzaharat kɛ ɣöö bi Kiir. Kuɛ Kiir kuɛ jɛ push ba kulɛ wee ci generation South Sudan yɛ ka̱c raar ba ɛ Kiir ɛ bɛ resign. Bɛ kuɔr kulɛ ka̱m ram in guur jɛ kulɛ Bol Mel. Run bɛ tuɔɔ bi na wä muzaharat run. Ŋuɛnɛ diaal bikɛ ka̱c raar, ŋuɛnɛ ja̱a̱nä bikɛ ka̱c raar rɛy South Sudan kɛɛliw, bikɛ ka̱c raar kä Waw kä Bar Gadhal ni kä ja̱a̱ŋ kuanykiɛn, bikɛ wen nɛnɛ Kiir bɛ resign kɛ kɛl. Ca reason ti kɔn in bi resign kɛ Kiir ya gɔrɔ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca wee Kiir bɛ resign kɛ ɣöö ci na käp kɛ yio̱w. Kiir bɛ resign kɛ ɣöö dhɔr tɛ ko̱r. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti ca gɔrɔ kɛn ti kualɛ go̱n ɛ wen nɛnɛ kualɛ muny ni wi̱c ala kam wä kuäär bɛ jiɛn kä ja̱a̱ŋ bɛ wä kä ja̱a̱ŋ dädiɛn. Ca wee nɛnɛ kä constitution duŋ SPLA. Cɛ lar nɛnɛ mä ci kuäär mä cɛ tekɛ riɛk kɛ kuäär cɛ resign kɛ kuäär cɛ duɔ lɛl ram in guur kuäär jɛn bi take over. A constitution duŋ SPLA nɔ mi ŋa̱c nɛ kɔn diaal. Jɛn kuɛ nɔnɛ Bol Mel kä cɛ Bol Mel jakä jɔrɔl. Kuɛ lɛ thi gua̱a̱ mä cɔɔl nɛ Bol Mel ji̱n naŋ kuäär. Bɛ guiy mi wɛ but kä mɛ kuäär Bol Mel bi na diaal ŋɛɛny mɔnɛ gar kä kiɛn ja̱a̱ŋ bikɛ nyieny kärɔ̱diɛn kä ja̱a̱ŋ lo̱k ɛ ko̱r kärɔ̱diɛn. Bikɛ nyieny kärɔ̱diɛn ba wä ŋut dee bi ram la bi ŋut dee kuäär ka̱m Bol Mel ɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ba na kul la ka̱mu. A ciɛ lar ŋuɛnɛ kä ci na rial wä carɛ jɛn kuɛ lar ma kuɛ lueth wɛ a wä carɛ kɛ go̱rɛ jɛ mɛnɛ ma kuɛ lueth bɛ ben piny. Bi ben ni generation diɛn ŋuɛnɛ ba kul la ka̱m ŋuɛnɛ kɛn. Ŋa̱cɛ jɛ mɛ guɛrɛ mi ma kuɛ lueth ruac nɛ ŋɔa cɛ but yɛn wɛ a mudharat lakin cuɔrɛ ŋɔa tiath kä cuɔrɛ ŋɔa waŋ. Ca thim ba lɛr kä yɛ that's mean ɛ kuoth ɛ kuɛ ma kuɛ lueth cɛ ni nhɔn ni mudharat mɛ ba kɛ juɔc kɛ mudharat. Unless kɛn diaal cikɛ resign ŋa̱rä cikɛ nyuur piny lakin go̱o̱r kɛ ni duɔɔp. Reason ma bi wee kä piny. Ba kulɛ kam dhɔl ja̱a̱n ti nyin tiɛnɛ. Ko ba kam kɛ lazim ba mar ba wä South Sudan diaal ci na ka̱c raar. Ca bi wä nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ ka̱c raar. Ca bi wä ja̱a̱ŋ ca kuɔr ya pär kɛ thok ba wä kuɔr mi thok kɛ jɛ. Ɛ kumɛ ca lo̱ ɛ cap diaal. Ba kɔn kulɛ mat thi̱n kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ ba kɔn nyaŋ kɛ jɛ mɛ ikɛlɛ kɛl ba wä kɔn diaal can ti thi̱n wä ŋä kɛ tham. Ba wä kɔn diaal tanɛ thi̱n. Ba wä tɛkɛ South Sudan youth, generation youth ci ka̱c raar kɛn diaal. Ɛ min go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö ba la̱t run. Kɛn rɛy kä mɔmɔ bɛ tekɛ nɛy ti ba nääthin ti ba wee nɛnɛ ci na duec ku ci na mac ku duec kä dhɔr yam dee ca ŋa ci na ku nyieny. Bɛ tu bɛ te ko̱r mi tɔt lazim cɛ bi wä lɔr kɛ rɛ juɔk mɛmɛ kɛ pay mɛ bɛ te ko̱r mi tɔt mɛ bi tuɔɔ. Cɛ bi wä lɔr ca bɛ pär thok lɔr bäŋ kuɔr ku gur ku ba te ri ba bath rɛy dee ba kulɛ bath kɛ rɛy ko̱r. Ɛ yi kiɛɛr ɔ ku bar kɛ ci kiɛɛr wä ci kiɛɛr resign. Ɛ tɛkɛ nɛy ti ci kɛn nɛnɛ lar kɛ mɔ gaw mɛ ca kunä. Jɛ ni kuac jiön dhɔl nuɔrɛ yɛn cuɔrɛ wä kä mɛ dharat ɛ tɔ. Mɛ ji̱n gat nuɔrä mɛ ti kä Jubɛ run mɛ bɛ bawɔ cu wä kä mɛ dharat ko ca luɔny national security. Cɛ bi bara gat ja̱a̱n bɛ bara yɛ yɛn gat nuɔrä ko bi ko̱r kulɛ tuɔɔk. Cuɔrɛ wä mɛ bi ran la victim yɛn dhɔl nuɔrä kɔn tɔ kä Jubɛ. Cuɔrɛ jɛ tiakä yɛn ni ŋuan ikɔn wä kä kɛm kɛ yɛ ko mɛ bi tuɔɔk cia thar ŋäc. Ɛ ŋuan ikɔn wä kä UNMISS kä yɛ mɛ wä la wä ka̱c bia luny raar. Mi wëë lɛ wä la mi gɔaa bialɛ luny raar mi wëë kɔc mi wëë naŋ ni mäth in Bol Mel wa kam jɛn ɛ mäth ɛ Kiir kä bialɛ kɛc raar. Kɛ ɣöö jɛn plan nan tekɛ kɛ mi kualɛ bä lɛ yɛ bä bi wi̱c ɛ lar ɛ warɛga secret te wi̱cdɛ bä kɛ la̱t. Ba ti kɔn te piny wänɛ mi threat kɛ assassination ni mɛ ɛn ɣöö ŋu mi go̱o̱r kɛ kɛn ca bi lɛ ruac thi̱n. Assassination ɛ kiɛn ti la̱t kɛ ti ca bi lɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö bɛ jiön nɛ ŋam ba assassination kɛ ca na bi assassination bi tuŋ ca go̱o̱r kɛ bä ruac thi̱n. Lakin lar ni jɛ yɛ rɛydɛ bɛ tekɛ assassination rɛy bi rɛydɛ te näk na thi̱n rɛy te mashakil ni lakin plan kɛɛliw min nani mɔ plan lɛl kɛ ɛ jɛn ɣöö Kiir puɔ̱nydɛ thopɛ kuɔr thopɛ jɛ Bol Mel kä thilɛ gua̱a̱p ɛ thop ni jɛ. Alɛth bɛ wee ci na wä kä muzaharat ci mɛ juɔc kɛ Bashir kɛ muzaharat. Ba wee kuɔr ca juɔc kɛ muzaharat. Jɛ lar kɛ kɛn ja̱a̱ŋ run kuɔr run kɛ mɔ wala mɛ wi̱i̱ ba mɛ wi̱i̱ liŋ president Bol Mel cu bi la surprise. Mɛ wi̱i̱ liŋ kä news ca wä President Bol Mel, President of Republic of South Sudan, Benjamin Bol Mel cu bi surprise kä dee kam jɛ di ca mɛ ca kam jɛ nɛ wal. Kä wä ni kualɛ cɔl jɛ ba naŋ bɔ ti wi̱i̱ di ni diaal kä bɔ ti wi̱i̱ na diaal. Ɛ jɛn wä kuɔr ca kam jɛ. But kɛ kui̱ kä wä ni nɛ ba yɛ kulɛ mathin. Yɛn nɛy ti kɔ la nhɔaani wä ba yɛ bap kɛ ɣɔaa. Ko yɛn nhɔaani wä yɛn wä rɛ ba yɛ bap kɛ ɣɔaa cia thar kä duɔ̱ɔ̱r cia la liɛnyɛ. Ɛ nɛnɛ bɛ kɔn muc kɛ riɛk kä nɛnɛ no̱o̱ŋ aŋa kä nɛnɛ bɛ ni kɛ duŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä tëë wal. La liɛny kɛ jɛ kɛn ba wä kä mɔ dee tuɔɔk kɛ jɛ nɔmɔ ŋu. Kä ŋu mɛ dee madharat ɔ ben te pa̱ny dee ma kuɛ luɛth dee madharat bɛ nhɔn wal ɛmɛ kä cɛ madharat la nhɔn ɛ wal. Mi la but na Kiir must go la lo̱o̱cɛ la but kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ram ɔ but ɛ Kiir must go. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ wee ja̱a̱ŋ must go la jɛ kɛn nɔ mi dan kɛ last 5 years ago mi la but na ɛ Kiir must go. Mi ca dee kam raar ji̱ kuec Jubɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi la lat mi ta i̱ wuthin but kɛ Kiir ɛ bɛ jiɛn. Dee bä wee Kiir ɛ bɛ jiɛn ɛ pa̱ny ɛ bɛ tekɛ generation bä ba pal mudharat kä mëë da la te Gat Macar raar. Ko kuäär dee ji̱ kam Gat Macar ko Gat Macar ɛ jɛn second vice president, jɛn first vice president. Ɛ dee dan ko te Gat Macar rɛc ba kuäär ba ŋal thop te Gat Macar tɛ rɛc. Ca kuäär ca bi thop te Gat Macar raar. Ben Gat Macar raar bɛ kuäär jɛ kuäär mi jadid. Ɛ jɛ lɛl kɛ kɛn nɔ kä bɛ tekɛ nɛɛm ni kɛ ti ji̱ diɛnɛ. So ɛ jɛ nan te thi̱n nɔ ɛ jɛn gua̱a̱ nan bi ram mi nan ku ŋa̱r kä IO, ram mi nan ŋa̱r game kä IO mi go̱o̱r kuäär bɛ ku jɔɔy. Map un bil mal mi di̱t lɔŋ, mal mi gɔaa un bil kɔ mal mi di̱t lɔŋ. Thank you, thank you. Bɛ ku jiɛɛn ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Bol Mel. Bɛ nɛɛkɛ ti kɔn ci mat kɛ jɛ kä nuɔɔrä, nuɔɔrä ti kɔn ci mat kɛ jɛ piny, ku tɛn wä ti mat kɛ jɛ piny ti a duɔlä kɛ jɛ nɛ. Bɛ ram ku kuany rɛydiɛn mɔ ba̱a̱y, ba riɛk ku wi̱c bɛ ram bɛ kuany la ba̱a̱y. Whether ram ti IO Par Kuol, whether ciɛ Par Kuol, whether ŋa. Ram mɔ ba ku kuany. So run bɛ kä ŋa̱r raar gat rɛ diaal na thok China ka raar wunɛ. Tekɛ raar kɛ bi kulɛ wee cikɛ te thi̱n thim ŋäc kɛnɛ. So bä ben thi̱n nɔnɔ walɛ. So ɛnɔnɔ share jɛ video dan, share jɛ tɛ ti gɔw ti bia liɛŋ, share jɛ video dan. Ɛnɔnɔ a min bi rɔɔdɛ la̱t. Liɛŋ ŋä kɔ a yɛn nuɔrɛ run bä la̱t nɔnɔ, yɛn wä tiakɛ Jubɛ run nɔnɔ bä la̱t. Tiɛrɛ rɔɔdun thiekɛ kɛ UNMISS. Mudharat mɛ alɛlɛ ca wä mɔ Jay-Z mɛ ca mɔ nɛ ma kuɛ luɛ dhɔ. Ŋa̱c jɛ wä nɛ nɛ mudharat ɛ tɔ. Mɔ ŋa kɛ tham, mɔ ŋa kɛ tham. Thank you, thank you Kur. Mɔ ŋa kɛ tham. Thank you Kur Col mal ma di lɔŋ. Min dee lar yɛ wä yɛn pua̱nykun yɛn nuɔrɛ nɔ tiɛɛr rɔ thin. Kɛ ɣöö thilɛ benefit in bia ji̱ thi̱n yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä bä cäŋ cia mudharat bä. Ŋot ɛn Bol Mel näk ni yɛ bo̱o̱n ni cie muɔɔrä kun wee bɛ la kuäär bä. Ŋot ɛn Bol Mel näk ni yɛn ŋuɛnɛ bä. Ŋot ɛn Bol Mel nyieenyɛ kɛ yɛn ŋuɛnɛ. Thilɛ Bol Mel mi thilɛ bä nhɔɔnɛ jɛ mɛ dee Kiir mɛ dee gɔaa ni jɛn kä Kiir ɛn Bol Mel kɛnɛ Kiir kɛ kɛl cär mi cɛ lar yɛ pan ɛ ɣöö Kiir kɛnɛ Bol Mel ɛ kɛl. Kumɛ ruac a te panyɛ mɛ bo̱o̱n naath ɛ kumɛ Bol Mel. So ci dee wä riŋä nɛnɛ gal ɛ Kiir ɛ jɛ jiɛc bi ben ɛ Bol Mel kothi kɛ dääk. Cu Kiir kɛnɛ Bol Mel cukɛ dääk. Ko Bol Mel no̱o̱ŋ ɛ Kiir bi kulɛ da̱a̱ di. Ma ji̱ ram mi lät wi̱cu mi cäri gɔaa ma ji̱n di̱t wä mudharat ɛ kɛ kui̱ kɛ wä bi Bol Mel ben. Ɛ Kiir kä no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛ Bol Mel ɛn Kiir. Di yɛ kulɛ guiy nɔnɔ. Di kɛ da̱a̱ di kɛ lua̱ŋ kɛ da̱a̱ di ɛn Bol Mel kɛnɛ Kiir. So ji̱n mi wi̱i̱ but dee Bol Mel kɛnɛ Kiir ji̱ ram mɔ. Cɛ i̱ bi kuɛth lakin bä la̱r jɛ ji̱ ɣöö ji̱ ram mi dak carä ku. Ma ji̱n ɛ gɔaa ni Bol Mel kä Kiir ji̱ ram ruac ji̱ te panyɔ dak carä ku. So jɛn diɛ la̱r yiëë nɔni ben ŋäraar kɛ kɛɛl kä ti ben ŋäraar ti bakɛ kui̱n yɛ ɣöö warɛga mi cɛ wä dik thi̱n. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɣä run bɛ tekɛ mudharat kä mudharat ca nhɔk ma kuɛ lueth. To diaal te cikɛ te thi̱n. Monday mi bɛ tekɛ kɔɔt kuɛ yɛ lakin banɛ kɛ guiy kɛɛl. Min te piny ɛnɔ min ca go̱o̱r ɛ bä wä thi̱n ko cuɔp ni jal nɛ jɛ cuɔp ɛ Monday mɛmɛ thurun banɛ Monday kulɛ nyuak guiy. Kɔn cuɔnɛ kac kä cäŋ iŋot. Ŋän ni jɛn jiö yɛ tekɛ ti ŋuan te piny dɛ ɛn warɛga. But lat ni yɛ min te wi̱i̱dɛ ɛn warɛga. Ti te kɔn te piny kɛ te bi tuɔɔk kɛ Sunday kɛnɛ Monday banɛ kɛ wä jiäk kɛɛl. Kɛ ɣöö ca i̱ bi mɛn te pany yɛ lialɛ mɛ kɛ lialɛ ca go̱r ɔ bä kɛ lat. Ɛn ɛ head kɛ ɣöö nyin kun yɛ nuɔrä. Mɔ cɛ la duɔrɛ head la wiarä lueŋä la bä ram min jiääk. Bä kuɔ la lat ni yɛ min tuɔɔn te di mɛ kɛ rɔadɛ bä rɛ nyɔk biɛt. Mɛ jɛn i̱ cia go̱r ɛ kuɔ mɔ cɛ la duɔrɛ head jɛn kɛ mial lɛ rɔɔdɛ nɛ. Bia bä kac ŋuɔ̱t ŋa̱ ram min go̱r ŋuɔ̱t ɛ. Bia jakä ji̱th ɛ la ɣöö yɛn ɛ bia ŋä ŋa̱p kɛ tëkdä. Kä ŋän cä i̱ go̱r ɛ ba ŋa̱p kɛ tëkdä. So ŋän mi ŋuɔ̱t tëk cä go̱r ɛ ba ŋa̱p ɛ nuɔr mi yiëŋä. Ŋän cä i̱ go̱r ɛ bä nuɔr gɔany. Kä cä i̱ go̱r ɛ ba gua̱c kɛ nuɔr mi ciɛŋä. So kä social media. So käni ni diɛt käni ni a biɛlä ku. Ŋa̱ dhor cu ŋam ni ŋä. Mi kä mi go̱r puɔr jiath wä puɔr jiath cu puɔr ŋä jiath ku nɛɛni jɛ wä. Ɛ go̱r bia wä puɔr jiath ca i̱ dee nhɔ. So mi nɛɛni ben ca la nhɔ ŋä dɛŋ ni mi kuɛ mi nɛɛni ben ca nhɔ ben puɔ̱nydä. Jɛn dee lar yiɛn ɔ. Ko duɔr mi ciɛ nhɔ ben puɔ̱nydä mean, you the one causing this thing. Ɛ jɛn ɔ ya kɔɔt ca bä wä tekɛ min cɔal ɛ Freedom Hall ŋa̱c kɛ jɛ. Cɛ lar thiaŋ bä kä thank you ko ci kɔ nyɔɔr ɛ many kɛ jɛ. Ca ga cɛ mi ca lar kɔn demand dan ɔ ɛn Freedom Hall kɛ lu ya ga ko ba gar naŋ kä kɔɔt thin. Ca ga Freedom Hall cɛ mi yɛ lar ɔ. Banɛ ku guic kɛ Monday kɛnɛ Sunday kɛ thiaŋ banɛ tekɛ news ti kɔw yɛn ti kɔn in kuɛ jɛ follow nɔnɔ. Gɔ̱a̱rɛ ŋä kä yɔɔn walɛ kɛnɛ run ci ji̱ ram ci gɔ̱a̱rɛ ji̱ ram gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱rɛ gɔ̱a̱r kuɛ jɛ follow closely. Bia kä gɛl jɛ kɛnɛ bi nɛ ku la run news ti la run ti walɛ ti ba news ba ku la nyɔn la de run la ŋä la de bi tuɔɔk run ɔ. Bi tuɔɔk run ɛ jɛ nɔnɔ duŋ kɔɔdɛ banɛ jɛ follow banɛ follow de tuɔɔk run kɛnɛ muɔlɛ. La bi wä run kɛ Saturday kä yɛ kulɛ Friday kä kɔ banɛ follow de tuɔɔk duŋ kɔɔdɛ. Ɛn täädi mɛmɛ lar yɛ mɛ lar ni yɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä wun nɛ bi Kiir bɛ resign. Te Saturday thin kɛnɛ Sunday Kiir bɛ resign thin diɛ wä jɛ lɔŋ mi bɛ wä pat bɛ wä pan ɛ mäth. So kɛ bɛ wä resign kɛ Monday mi ca garɛ jɔl kɛ naŋ kä court. So nɔnɔ tɔtɔ kɛ ti kɔn bi wä tuɔɔk kɔn kuanɛ kuan lani yɛ mi nan in te nhial ti kɔn te piny ka thin. Ca bi wä thin dee pany ko ca bi nyɔk kuën yɛ nhial ɛ het. Ko mɛ cɛ moc ɛ het ɔ la bath yɛ la wɛ bi ni wä ni mɛ cɛ ŋu lat ɛ jɛ het ɛn dɛŋ ŋu. Cä duɔ̱ɔ̱r bi nyuɔ̱th lat ɛ het cäŋ cɛ nɛn ca la̱r ŋɛ raan kɛ ram mi gɔaa mi yɛ kuën ŋä cä ba lat ɛ het bä la kuɛn ni ɛ bɛ päl ɛ ŋun ɛmɔ ni ɣöö ci gua̱a̱r ɛ ben bä kulɛ bä ruac. Ko yɛn cia lo̱n ɣöö banɛ ruac ba rɔ la̱r ŋɔa ɛ kä kɛ ni tuɔɔk. Ŋän kuan ɛ rul kɔn diaal ko yɛn bia wi̱i̱ ɛmɔ ni ŋän bä wi̱i̱ ɛ. Mɛ cia lo̱n ɣöö banɛ kɔn banɛ kɛ la ka̱n ni ɛn ɛ kɔn ɛ bi la li̱w ni kɛn banɛ kulɛ wee rest in peace ŋän wanɛ thi̱n. Namɛ ni ŋän bä wi̱i̱ kä ji̱n bi wi̱i̱. Lakin mä gaŋnɛ kɛ nɛ kɔn canɛ dee gɔ̱r rest in peace kɔn ɛ pen kɔn guamä bä rest in peace ni ciaŋ ɛ rual kɔn kɛ social media. Ɣöö kɛl mi ca liŋ ɛ Galuk bɛ bi nyɔk gam ba gam ɛ Nyandɔw ki ca liŋ ɛ Nyandɔw ba gam ɛ Galuk bɛ bi nyɔk gam ca liŋ ɛ man wä diaal ba nyɔk gam ɛ ŋunɔ. Ɛ jɛn ala muc kɔn ka̱n. Kɛ ɣöö mi ca liŋ ɛ ŋa ba nyɔk gam bɛ ŋa̱l rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ba ŋa̱c kɛn mɛ a ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱rä mɛ jiäkɛ. Mɛ cop nɛ kä ɣöö ca lar Dɛn Tɔaŋ ca lar ɛ Galuk ca lar ɛ Nyandɔw ca ba bikɛ dual. Ɛ jɛn kulɛ te kän kulɛ te yiey tɔ te kɔn kä Jubɛ. Mi bä lar yɛ ɛ jɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ ɣä. Min lial kɛ A mazarat ba lɛl run. Generation Z nyin janä. Jiɛŋ ca gɔr Generation Z, jiɛŋ Generation Z. Jiɛŋ Generation Z. Run bikɛ wä ra run. Ca gɔr Gen Z, jiɛŋ Generation Z. So jiɛŋ Generation Z bɛ wä ra run. Bikɛ wä ra kä wä Kiir ber piny. Kɛn thil wä ma yɛ thil wä yow. Kä tɔ wä kɛ ko̱rä. Kä ji̱n Kiir puɔ̱nydu, tɛ ti nyin ŋuan ti ci mal, ci wä mal mi lat kɛ dhɔr. Kä ji̱n Kiir puɔ̱nydu, ci ti ŋuan cikɛ riöp, bia ben pi yɛn ɛ kumɛdu. Ca kuɔth nɔ mɛnɛ, ma kui̱ lueth nä. Kɛ ma kui̱ lueth first time, bia ŋa̱c ma kui̱ lueth bɛ ben raar kɛ video. Bɛ na bɛ jun nɛ, ɛn a wä mazarat ɛ puc. Ɛ thop kuɔrä. Cɛ mazarat ni jɛn ɛ thop kuɔrä kɛ bi kulɛ wen nɛ ca na juuc kɛ mazarat. Ɛ cap. Puɔ̱t Kaŋ thilɛ Puɔ̱t Kaŋ mi ca release. Kä thilɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam mi ca release in gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ bi lar ɛn Kuoth ɛ ca kɔn ɛ. Cɛ bi mɛr mɛr ɛ ŋän dɛŋ ŋa̱c ɛ gua̱a̱thdiɛn. Kä cɛ bi jiök ŋa̱c ɛ gua̱a̱th in ca kä kui̱ŋ thi̱n. Kä cɛ bi jiök ŋut kɛ kɛ cikɛ ŋut thi̱n ɛ news. Thi̱n ɛ news ɛ gɔw thi̱n. Kɛ jiɛk ɛ wä bi lar mɛ mɔ bɛ public nuɔrɛ bɛ lar mɛ mɔ, mɛ mɔ gäm. Kɛ bä duɔla, kɛ bä duɔla ra hit, cä duɔl bi nyɔl lat ɛ hit. Cäŋ tɛkɛ mɛ tɔt mɛ cä liŋ thi̱n, thim bä nyɔl lat ɛ hit. So ko mi ca luny kä media ruac jɛn tɛn pa̱ny. Thim mi bala lat i̱ yɛ mi tuɔɔk walɛ mɛ banɛ ko rual thi̱n kɔn diaal. But mɛ bala rɛ hit ɛn ɛ cia bi jɛ. Ko lat yɛn ɛ hit ɛ jɛn no̱ŋ ɛ ɣöö ca wee ŋa̱p kɛ ŋä. So and I don't want that. So jɛn dee la̱r ji̱n ɔ gat maar. Cɛ liŋ ɔ puc ŋa̱c kɛ wä tɛkɛ ti te piny. But ca bi wä thi̱n. Cɛ jiɔ bala ni nhial ɛn ɛ thi cɛ piny cä kɛ bi la̱r. Ɛ ŋa̱rä mɛ tekɛ thi̱n bikɛ jɔɔy, kä mɛ thilɛ kä mɛ bikɛ jɔɔy bä. So ca dee wen ɛn ɛ cɛ bi naŋ ɛ hit. Mɛ bi la duɔr ɛ hit. Cäŋ tɛmɛ ŋa̱c thi̱n kɛ thi̱n mɛ kuɛy thi̱n. Cɛ bi naŋ ɛ hit. Cɛ bi naŋ ɛ hit yɛn wä diaal. Bä ruac ni ŋän kä wä mi cäŋ ŋa̱c thi̱n ɣöö power run kɛnɛ muɔlä ba ka̱m Bol Mel. So jɛn ba bä la̱r yɛn ɔ. Diɔ̱k yɛn ci Par Kuol kɛnɛ Thok Cany kɛ group diɛn cikɛ lɛn kɛ ni ɔ yɔth pan. Par Kuol kɛ Thok Cany kɛ group ni kiɛn kɔn ca jɛ kä nhiam mɛ Kiir cikɛ lɛn pan kä New York. Cikɛ lɛn kä New York. Ɛ bikɛ tekɛ duɔl kɛ UN ba UN brief wä nɛnɛ. Mɛ la kɛ kɛn ciaŋ wa a mi lar yɛ ciaŋ dan mi jɛ den a wä kä muzaharat. Ba wä lar kɛn wa a mi kɛn di jiɛ kɛ min bekɛ kɛ ba wä lar kɛn wa a nuɔrɛ. Kɛn di jiɛ nyieeny ni kɛn kɛ cual rɔ kɛ kumɛ ba wä lar kɛn run kɛn ba wä lar da Par Kuol ti bekɛ ka agenda ni kiɛn bekɛ kɛ. Kɛn kɔn kɛn Thok Cany kɛn wä nɛy ti kɔn in ti kua kor fuel ti kɔn lar kɛ wä na nyieeny tekɛ raar kä America kɛn Australia. Yɛn UN go̱o̱r ɔ bia kɔ jakä wä bi nɛ kɛ ŋa̱c nɛ bi nɛ kɔ tɔ̱tɔ̱ bi nɛ kɛ go̱o̱r kɛn agenda big thing in bekɛ kɛ. Bɛkɛ ka agenda in da̱a̱r ɔ bɛkɛ kui̱ kɛ ɣöö ba bɛ ga̱a̱k ɛn ɣöö nɛ yan ɛ nuɔrä ka nuɔrä ka kɛ bo̱k kɛ chemical weapon. Jɛn in bɛkɛ Par Kuol kɛnɛ Thok Cany kɛnɛ kɛ New York ɛn tädi. Ba rɔ nyɔ jiɛn kɛ New York run kɛnɛ muɔlä kɛ nyɛn this week. Bikɛ wä kɛ DC bikɛ duɔl kɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ kä bikɛ bä duɔl kɛ intelligence ni nyin Mɛrkɛ mɛ. Ɛ kɛn in cä ŋa̱c ɛ hit ti la̱t ɛ yɛ kä la̱t ni yɛ ti nɛ kiɛn ben cɛ ɛ hit. Ɛ ti ŋa̱c ti ba la̱t kɛ nyɛn juɔmɛ kɛnɛ juɔ bey. Cɛ hit mi lat rɛ jɛ yɛ tɛm bi tuɔɔk nhiam kɛ ŋun ɔ lat ni yɛ ti kɔn in bek kɛ garä. Cikɛ cup ɛn Par Kuol kɛnɛ Thok Cany kɛ group diɛn. Tɛ ɛn wä ri nyin ŋuan te thi̱n cikɛ ben kä ɣöö ba kɔ bä ga kä ba bi lat ɣöö kɔn ku rɛ duɔr fuel kä ba nuɔrä ba kä bɛ kɔak kɛn ba lat thi̱n nuɔr ti anä. Ba la White Army kɛ nɛy ti ci kɛ out of law. Cuarɛ ruac thi̱n yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ White Army kɛ nɛy ti thil luɔt ba kɔn bi lat jɔɔr ba bɛ simple ba kieth dan ba bɛ simplify. Ba kieth dan ba jakä simple ba jakä mi duun tiit mi very simple mi dɔɔt mi duun tiit mi ci mɔ kieth mi di̱i̱t ko ca guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä nak kɛ kä bo̱o̱k chemical weapon. Ca pa̱r jakä nɛ kɛ ko ba kieth ba bɛ yuɔth piny na määth. Bɛ la kieth mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bil tekɛ tension thi̱n. Ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ tension kɛ mi lärä kɛ South Sudan ɛmɛnɛ corruption diɛn ɛmɛnɛ wä kɛn diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n guiyɛ kɛ. But kɛ kui̱ kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ mislead ɛ kɛn. Ba bɛ go̱r ɛ ɣöö duŋ White Army kɛnɛ kieth Gat Macar ba kɛ bɛ downplay kɛn ba kɛ jakä mi duun tiit nɛ ɣöö te Gat Macar yiɛn kɛ ba na kum ba kɛ bɛ jakä mi duun tiit ɛ kɛn mɛ very simple ɛ kɛn jɛn in bɛɛkɛ. Kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba bɛ la̱t ti ɣɔ̱kiɛn ti ci tɔ̱ kɛn thuɔɔk ti kɔn in guic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɔk ɣöö cikɛ nɛn ɛ kɔn nɛn ɛ kɛn ɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ kɛɛliw ba bɛ kui̱ŋ wi̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in bä. Kɛn ka nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in bäk tɛrɛ diɛn cɛ mi lar yɛ. Ɛ het in da̱rä wä ti la Par Kuɔl Waŋ. Kɛn i̱ ti kɔn ci ben nhiam cikɛ cop Ca bi la ni wä kekɛ ni jiɛɛn ɛ kɛn kä Juba ni wä cikɛ cop kä US. Kɛn kä New York cikɛ cop na pan. Tekɛ engagement kɛ nɛ kiɛn kɔn kua brief kɛn. Tekɛ kɛ engagement kɛ nɛ ti kɔn tɔ politician ti kɔn ci ŋal cop ɛ het ti ba engage kɔ mi cia ŋal cop ɛ het. Bia na wä engage, bia na wä jɔw la yak kɔn bia la bi ni wä lɛl kɛ nɛ kɛ ka ti tɔ kiɛn ba kulɛ wä liŋ yɛn lat yɛn ni thuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛ la gɔaa kä ram mä kuɔ ŋäci ram mä guan ka̱y mä ro̱o̱th duɔ̱ɔ̱r. La bɛ bɛ na jɔw la ŋän kɔmɛ ni ŋän wɛ̈ɛ̈n mɛ cä ni thi̱n ci mɛ ku te ni bɛ ram mɛ kɛ ruac mɛ ba kulɛ wee jɛn ram na la thuɔ̱ɔ̱k. Jɛn an lɛ rɔ te pany kɛ ni da̱r rɛw ni bɛ ŋäraar kɛl. Duŋ kɛ ɣöö run bɛ tekɛ muzaharat yɛn kɔn tiakä Jubɛ. Tiɛɛr rɔ kä muzaharat mɔ yɛn kɛ tham tiɛɛr duŋ cuɔr a wä muzaharat mɔ. Ji̱ ram mi te gar ku raar thi̱n gar ku kɛ UNMISS. Ɛ jɛn an dee kɛl mi dee lar yɛ. Muzaharat ba la run kɛ Friday, Saturday bi ti ŋuan kulɛ tuɔɔ. Cu ti kɔn te piny ca bi wä thin tɛn pany go̱r ni kɛ kɔn diaal yɛ mi lar inɔ wänɛ ɣöö ti kɔn te piny nɛ warɛga. Wanɛ mi go̱o̱n kɛ cɛ min te nhial ɛ cɛ jɛ. Ɛn ɣöö ni mi bi wek kä raar ɛ muzaharat. Wä na kä muzaharat. Yes. Tamam. Kwes. Yeah. Hey, you got an iPhone charger? I do, I think, but I don't have no head of it. I don't know the. What the hell, James? Come on, man. I'll look at it. I don't know if I have it. Gar mi takɔ la dee kɛɛl bɛ bi thin mi nani la kueŋ talfon, mi la cay kɛ talfon bɛ bi go̱rɛ jɛ. Cu ta wi̱i̱ cɛ cu wi̱i̱ la dee lɛl bä thiec ni jɛn. A jɛ nɔnɔ ku ran mi te mi thil a ji̱ la dee lɔ nyuɔth thiec ŋa ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee lɛl talfon dee talfon lɛ cay. Kɛn kɔn baba kuer yɛn titi cɛ duɔth kɛ almost like 20 minute, bä lar bɛ wä tuɔ. Kɛn kɔn baba lar yɛ ga dee dee a thɔan ca jɛ nɛn kɛ lany. Kuɛ jɛ kä thi gua bä cɔl jɛ jɛ mɛr go̱r bɛ. Ɛn wut deet ko kan jɛn derɛ ben. Ko ga dee la always tɛk lany ban tɛt pany thil kɛ jɛ. Mɛ tɛk ram ma guic jɛ ŋa det kɛn ɛn jɛ jɛ gɔr jɛ kä bɛ jiö ca jiö kɛ tɔaŋ mɛ tɛk mɛ go̱o̱r diɛ bɛ mathin. Di riɛ bɛ mathin. Ga det cä jɛ nɛn ɔ jɛ nɛn cɛ jɛ jɛ kɔn mɔ invite. Cɛ jɛ nɛn nhial jɛ cɛ jɛ kä invitation ŋa det dɔŋ bɛ jɛ. Kä kɛn 20 minute ŋuti. Derɛ min guyɛ bɛ bä lat thin derɛ bɛ lat. Cɛ jɛ ga dee ti jɛ kä invitation. Mɛ ti rɛy nɛnɛ kɔn mɔyɛ ŋa ya ci nɛ ti kɔn mɔyɛ ŋa kɛ star cum nɛ kɛ 50 cɛ gɔaa loŋ. Ɛ cɛ tɛ star cɛ tɛ ni tɔ 50 kä star. Yɛn nyɛrɛ kɛn ŋuanɛ ti kɔn tɛ Canada kɛn Australia kɛ dhɔr in cɔalɛ ya Canada kɛ Australia kɛ US kɛ Europe ya mi ciaŋ mɛ kɛ star derɛ gɔaa loŋ. Ko ji̱ Africa tɛ pɛny ka nin ba kulɛ jiɛ kɛ ni run nɔŋ ba star kin kulɛ kuiŋ run. La push star kuiŋ ni star kä biŋä muc kɛ tham. Ci star ɛ cop kɛ 50. Bɛ lɛ wä nyɔk guey ɛn star nɔ walɛ. So ɛ jɛ nɔnɔ tham cɛ rɛ tɛk guam cɛ ja̱thin mi cia nen. Ɛ kɛ ti kɔn la kɛ rɔ diɛn tɔtɔ dhɔran ɛn ɣöö yɛn ɛ ti kɔn te ran kɛ randɛ kä Jubɛ, please. Yɔn jɛ kä a jɛ ci wä kä rɛy kä mɔmɔ kɛ ɣöö run mi wɛr a wä riɛl mi wɛr a kui̱n riɛl. Ram ni ba kɔn ni kä gaat nuɔrɛ. Gaat janɛ ba kä päl ala jiɛŋ generation. Ba kä päl ni ba wä nä gaat nuɔrɛ. So yɛn Nuer generation ti kɔn in ti cɔarɔ yɛn ɛn Nuer ɛn Z ala ɛn generation Z. Kɛnɛ J generation Z, jiɛŋ generation Z parak lar kɛ nyin kiɛn kɛ kuäär yɛn Bol Mel. Jɛn ca cɔl kɛn mɔ head of generation Z kä kɛn ja̱a̱ŋ. Palɛ kɛ lar kɛ nyin kiɛn yɛn raan guiy ni rɔɔdɛ kä raan tin ni rɔɔdɛ kɛ mɛ yi duɔ tuɔ di rɔ go̱r guamɛ di rial rɔɔdi. Oh, excuse me. Jɛn di lar yɛ nɔnɔ kä ben par kol kɛnɛ tuɔ ca cɛ lar yɛ nɔ jal jɛl kɛ kɛ. Cɛ lar yɛ jal jɛl kɛ kɛ wä jɛl kɛ di cɛ lar yɛ. Cɛ lar wä nɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ Jubɛ ɛn walɛ mɛ. Cu mi nan te piny dɛ kɛ wä bɔ tek bi yɛ bɛ tek assassination, yes, bɛ tek ni ti dɔŋ ba bath rɛy dɛ rɛy kɛ mɛ bi tuɔ runä. Dɔŋ bɛ ti tɛŋ bɛ ti bi tuɔ thin. Thank you, thank you so much, thank you so much. Te ti bi tuɔth thin run ti ci bi la guath kiɛn run ti bi bɛy bɛy ti banɛ wä nyɔl liɛŋ kui̱dɛ. Lakin la pɔlɔ ju piny cäŋ cɛ te mi ci wä liŋ. Cɛn mɛ lar ɛ wundɛ mboŋ mɛ wi̱i̱ kɛ wä kämɛ ti bi gɔyda. So kɔn gɔaa ni wä cuɔnɛ kɛ kämɛ lɔŋ te wä te ti jiɛ ti wä tuɔrɛ idɛ bä. Kɛ Saturday kɛnɛ Sunday mänɛ Monday dɛ. Pɔlɔ ju piny. Ŋa̱cɛ kɔ la react nɛ la ma nɛ reaction. O ci mɛn ko tuɔ ca mɛ dee tuɔ. Ɛ ca ŋa̱ dee lɛl nɛ nɛ. Ɛ cɛ tuɔ kä ŋa̱ cɛ ku liŋ. Cɛ mi canɛ dhɔl tɔ na nɛ kuan lɛ react. Kä dhɔl tɔ ca yɛn. Kä ci yɛ dee jiɛn kä si jiɛn kɛ duɔ̱c a duɔ̱c nɛ jɛ. Kɛnɛ nä ya nä nɛ jɛ kɛn dɔŋ ca luc dɔŋ ca ŋuɔk kɛ tol bä. Thilɛ news ti gɔw ti ca ŋa̱c thin dɔŋ ca tol ŋuɔk dɔŋ ca nä. Dɔŋ liwä kɛ juey. Tɔ diaal tɔ thilɛ machine jɔɔc thin wä mi nɛ jɛ luŋu. Lakin na buɔt kɛ na buɔt kɛ ca ŋuɔk kɛ tol. Kɛ ca lär kɛ duɔrɛ thi jiɛn ko jaŋ mɔ mɔ ka nuɔrɛ kɛ dhɔl mɔ. Tɛ ti ŋuan ti ŋäcɛ kɛ riɛk mɛ tuɔɔ kä gua̱n di̱tdɛ kɛ riɛk mɛ ci tuɔɔ dhɔr kuan tɛ ti ŋuan ti ŋäcɛ thin. So jɛ ram mi nan thiee gat mɛ car tɛ pany cɛ wä kɛɛl kɛ malumat tɛ malumat bäm buɔ̱m ti ŋäcɛ. But cakɛ yar idɛ kɛn. Cikɛ wä kɛ jɛ kɛɛl tɛ malumat gɔw ti ŋäcɛ. Derɛ kuën kɔn kɔn nuɔrä mi cɛ bä raar. Mäni ciaŋ inan in kap kɛ na mäni mi lɔr tɛ malumat ti ŋuan ti ŋäcɛ. But ca jakä ɣöö bɛ la the first victim kɛn third victim ti ci wä tɔ kɔn ŋäc tɔ. Nɛy ti kɔn ka̱n ŋäc garä mɔ cɛ jɔɔc tɛ ti kɛ tɛ nɛy ti kɛ jɔɔc ti a thi̱n. Ti dɔ̱ŋ ci raan wä kɛ malumat kɛl jɛ la jiɔn a ji̱n mi te ti ŋäci. Cu rɔ jakä ɣöö bi wä kɛɛl kɛ ti ŋäci la ŋuan la bänyni kɛ naath. Yɛn ɛn kɛ wayɛ la gɔ̱r a buk bɛ buk gɔ̱r. Kui̱ ɣöö nɛnɛ bakɛ lɔ bi ji̱ generation diɛn ni ti kɔn i̱ ci lɔ tuɔɔk. Thil jɛ kɔn nɔnɔ ɛn ɣöö di̱t bi dual i̱ kɛ ɣöö di̱t bä raad i̱ na bi jiök gaar i̱ yɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi nɛ guäth dan i̱ tuɔɔk ŋɔa. Kakɛ ni yɛn mi kɛ ruacdan gaar i̱ cianda kɛ Jubɛ jiɛk ɛ yɛn ɣöö rɛ ŋuɛ kɛɛrɛ ɣöö diɔ̱k ŋuan i̱ guic nɛ min jiɛk jɛn ɛn. Kä min ci bi wä mɛn mä la bä na raar bi na bɛ ruac. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gaar ɛ kɔn. Cäŋ ɛmɔ tekɛ rɛy cɔw ca cikɛ ruac. Lakin cikɛ ruac ɛmɛ security ka bɛ secret ni ŋut ti ka bi secret ni ti nakɛ ni ji̱ thi̱n kä nakɛ ram mi di̱i̱t thi̱n kä nakɛ gaat mɔ ŋi̱i̱c jɛ ba naan ni. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö riɛk ɛ bɛ tuɔɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn ca riɛk ca discover ɛ kɛn ŋut ɛ kä ni tuɔɔk kä ka la naath ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö riɛk ɛ jɛn tuɔɔnɛ. Ŋän a appreciate gar kɛɛl kä kɛn garɛ ti kɔn tɛ ɣöö rath na kas in garɛ mɛ car cɛ ciötdɛ bi lar. Garɛ mɔ ni mëë ci riɛk thɛp ɛ tuɔɔk yɛn ŋä jiötdɛ ŋäc ta̱k kɔn riɛk bi tuɔɔk kɔn ni jɛ personal cɛ kuën ŋä. Ɣɔɔ ruac kɔn jɛ. Mani cäŋ ba bä käm ni jɔ dɛŋ ba diɛw jɛ go̱l mi a go̱l ni ɛn tädi ni ɛn tädi mi ruac ni mɛ. Mi wi̱i̱ tal pun ni mɛ kälä ni walɛ ca kɔ yiɛn ca kɔ naŋ bul wa ko kɛn täk go̱rä dɛ. Cɛ jɔ kalas mi tal pun ni li̱w mi na bi jɔ thiaŋ jɔ thuɔk pu ca yiɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ ɛ ɣöö kɛn ɛ thi̱n kɛn ɣöö kɛn ɛ wäni nɔnɔ. Ci na bi lɛ wä thi̱n tädi pa̱ny ɛ ku biɛn ni kɔn kɛ jɛ. Bat garä mɔ ram mi gɔaa la ruacɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat cäŋ nan in bi gua̱diɛn ben. Bä ruac thi̱n bä kuën yɛ ti kɔn in cɛ lat kɛ ti kɔn in ŋäcɛ. Kä wut ɛn i̱ ti nyin ŋuan ti thieekä jɛn gua̱di̱t ŋa̱ckɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn ɣöö bɛ te ti bi tuɔɔk kɛ nɛy ti thieekä man di̱t ŋa̱ckɛ jɛ wut te ti bi tuɔɔk. Ɛn ɣöö ɣän kɔɔth ɛ ŋakɛ ŋakɛ ŋa banɛ kɛ bi lat cieŋ kɛɛl kɛ ɣöö case la ɣɔn ɛ wa lat. Ɛ ci puɔ̱ny na puɔl kɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ gɔaa. Cuɔrɔ bi target thi̱n. Cu bi target ni ŋakɛ ŋa mi te kɛɛl gar mi car ŋakɛ ŋa ci mɛ lɛl nɔk cɛn jɛn. Min ban target tan target tan ko̱o̱r nyin kɔn ti kɔn ci nuɛ̈ɛ̈n banɛ kɛ dɔw lat cieŋ kɛɛl. Nyin kɔn kɔn ci nuɛ̈ɛ̈n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ lɛ wä lat cieŋ kɛɛl. Tɛn pɛny tɛ̈r nɛ ni ko̱ran kɛ ja̱ŋ. Canɛ ku win banɛ mi tɛkɛ bilem ni tɛkɛ wä ŋa̱ mɛ mëëdan ŋäcɛ duɔ̱ɔ̱r ŋäcɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn cɛ na lär banɛ kɛ kulɛ bi bilem. Tɛ̈t mi thiram banɛ bilem. Mɔ ɛŋɛ kɛ star. Ti ci wä garä kɛɛl ɛ kɛ wä kɛ garä kɛɛl. Ɛn ram mi ci wä mi cɛ wä kɛ kuak kɛ thim mi cɛ lar kɔn. Banɛ jɛ bä palä kɔn kui̱dɛ kä ɣöö ba lɛ wä rom rɔ nhial cieŋ kɛɛl kä ma gar ci ŋut ti ba nyin kɛ lat kä ba kɛ lɛ bä nyɔl lir kɔn kɛn. Lakin tɛ̈t mi ruac jɛ yɛmɛ ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Saturday kɛnɛ Sunday. Cɛ bi la very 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 good news along. Lakin liɛp nɛ jɛ kɛɛl. Go̱r nɛ jɛ nɛnɛ go̱r nɛ jɛ ɣöö ba rɔ pal piny. Emotion jiɛkɛ cuɔrɛ emotion cuɔrɛ kɛ nööŋ mi ca riɛl a liɛŋ nɛ cuɔrɛ emotion cuɔrɛ a nööŋ nhial. Ɛn ɣöö bi kɔn la ni emotion. Wiee ɣii kä ruac ji̱ nɛnɛ riɛk ɛmɛ riɛk cɛ kɔn jiɛn cäŋ daa riɛk kɔn nuɔrɛ cɛ riɛk mɛ niɛw. Tha̱a̱ŋ kun in wan yaŋ nɛn cä gaa yieth cä gaa pan kɛnɛ pan kä gua̱n ti a thi̱n gua̱n ti kɔkiɛn walɛ mɛ kä gua̱n ti kɔkiɛn cä gaa ruɔŋ wä run kä kɔkɛ mɛr kɛ mɛ kui̱ kä ɣöö ɛn nɛn pä da̱ŋ jɔk diaal ti tɛn i̱ caŋ ɛ jiäk kɛn. Tɛn i̱ caŋ ɛ jiäk kɛn kä gɔ̱a̱lä kɛ jiök kɛ gaa nɛnɛ cɛ gɔaa. But kä wä kɛ mɛ caŋ a jiɛk kɛn jiök kɛ garɛ. Ɛ na ci kuɛ kä ŋot ɛ caŋ a jiɛk kɛ kɛn. A kɛn ti kɔn ilo̱o̱ ti ŋɛny kɛ ŋä. Mɛ a kɛn ti kɔn ilo̱o̱ kɛ ɣöö ran na mi guamɛ bär. Okay. Ɛn ci te guamɛ bär mɛ nyin kä diaal, gaŋ ni kɛ, gaŋ ni wä ba gak kɛ na. Gaŋ ni wä banɛ gak kɛ social media. Gaŋ ni wä kɔn canɛ bi kueth kä tanɛ kɛ riɛk. Gaŋ ni wä te guanan te luac canɛ bi gak. Kä nɛ kɔn ti ŋuan tekɛ thi̱n kɔn wä tekɛ luac canɛ bi gak. La gaŋ ni kueth bi kueth kɔn ba kɔn guic di na kɛ la gaŋ ni kɛ. Ciɛ wä nɛ ŋäni cakɛ ni lat kɛ kä ŋä na. Nɛy ti kɔn ca ja̱ nɛy tɔ. Ba wä la nɔ dee ŋä ca ja̱ kum kä jakä ni kɛ kumɛ lakin ŋän ko̱lä kɛ. Ca yɛ go̱r wä bä guac kɛ kɛ. Jɛn kualɛ ŋɛny walɛ mi kualɛ yɛn wä garɛ cɛ ŋɛny garɛ cɛ ŋɔa yɛ cuy kual ji̱n cɛ ŋɛ ni ji̱thɛ. Cuɛ mi cɛ guiy la jiɔn ani cɛ ŋɔa ya kɔ luɔ ŋɔa ya kɔ kɛ temple ŋɔa ya kɔ kɛ temple ci mɛn mi ŋɛny cuɛ ŋɛny wiɛ bɛ dan temple kä cuɛ kɛ luc mamam nä. Kɛ cɛ wä ca dhɔr guar ca jakä guar kɔ kä kä cɛ ŋɛny. The same thing mane Kuoth mane Moses mëë cɛ ben piny nhial. Cɛ kɛ bɛ jiɛk ɛ Israel ti kɔ lat kɛn cakɛ lät ɛ Israel. Pal kɛn kuth ti go̱o̱l lɛl ni dam ni kɛn cuɛ Ten Commandment cuɛ kɛ tiath. Ɛ bɛ kɛ tiath däär ni Ten Commandment kɛ ŋɛny ci ŋɛny kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱ny dɛ ram mi ruac kɛ Kuoth mi kɛ ruac ni yɛn kɛ Kuoth. Mëë thiee kɛ Kuoth mi ku la wä Kuoth bi ruac kɛ Kuoth cuɛ ŋɛny. Ŋɛny mɛ ji̱n human being cɛ dee kän ci ŋɛny mi lat ci jiɛk ɛna kä läri na nɛ ŋɔa. Cɛ kɛ Moses lä na nɛ ŋɔa cɛ kɛ Israel ka̱m raar kä ca liŋ gat dee cɔal kɛ jɛ ŋuan kɛn ŋuan duɔth ti dee kɛ wä thi̱n dee wä cam kɛn. Ɛn wä kam kɛ ni kɛ raa guäth mi gɔaa bikɛ bä te dhɔriɛn ca go̱o̱r kɛn. Ɛn wä generation mɛ te rɛy buathɛ mɛ ci ŋi̱n duɔth ɛ bɛ thuɔɔk bi ben generation mɛ ci kolo mi̱th ɛ gɔaa te ti panyɛ. Ca ŋäc kɛ lar kɛ ni kɛ generation duɔr cɛ lär kɛ rɔ lär kɛ generation. Duɔ̱ɔ̱r ɛn wä banɛ bɛ raar ɛ walɛ mɛrɛ yɛ rikä. Ci gua̱ndɔɔŋ kɔn li̱w thi̱n ɛ wä ɛn South Sudan walɛ mɛ baalɛ bɛ cam. Ɛ naath ci sɔ ci naath cikɛ li̱w thi̱n ɛ wal gua̱ndɔɔŋ kɔn cikɛ li̱w thi̱n kɛ latdɛ. La na nä jalap ni ya nä kä thiec jiɛnä. La na nä jalap ko̱rä. La na nä jalap duɔ̱pnä. Ca na nä kɛ juath jalap. Ca na mi yɔal kä lɛ dha̱r ni dan mi wä na nä. Ca nɛy ti ŋuan can kɛ rɔ banɛ kulɛ jiɛn dhɔr wal can ti ŋuan can kɛ kɔn luɔt. Can ti ŋuan can kɛ kɔn luɔt. Canɛ ti ŋuan canɛ kɛ kɔr ruɔr mëëdan. Ɛ banɛ kɛ kulɛ bɛ jiɛn ti ti tanɛ thi̱n tɛnɛ pany ti ti ci kulɛ bɛ gɔw kɛ tha̱a̱ŋ nath ti. Ɛ wä bi wä bɛ te dhɔr ba bɛɛr ɛ bä kath nhial tɛ ni ti nɛ walɛ mɛ ti ci wä tɔ victim nä. Ɛ jiɛn te kɔn nɛ. Ɛ jiɛn kul te kɔn nɛ ti pany ɛ lan jɛ kɔn nuɔrɛ wä banɛ gɔw. Yes bɛ tekɛ victim nä. Ca kɔ tuɔ ɛ dɛn tuaŋ kɛnɛ gal luk kɛ ŋak ɛ ŋak ca kɔ la victim nɛ kɛ kɛ ni ti kɔkiɛn. Ɛ ni kɔkiɛn lar kɛ jɛ gaa nɛn den ɛ jal kɛɛl ba kɔ la victim nɛ kiɛn ŋäc nɛ yɛ. Ŋän mi gui yɛnɛ ɛn ɣöö tɛkɛ mi la la jɛn cɛŋ mi tɛk mi jiɛm mi latä. Cɛ dee lät kä nuɔrä. Dee thɛn ɔ dee nyuur ciɛndä. Kä cia dee mi ni dee wä kä jaŋ tɛm wa go̱o̱r kä jaŋ ŋän la̱tdä ni ruac mi pay na ruac bä wä lät tä dee pany. Rial la kɛl in jiɛ luäŋ thok kä luäŋ thok an kä. Cɛ mi dee wä kɔn nuɔrä bä riɛmdiɛn wä cam. Ɛn Jubɛ cä kɔ lät thi̱n lar kumɛ ŋa̱c jɛ. Ci ŋän ram mä kɛ mi lät kä kumɛ. Cɛ ŋän kumɛ kɛ mi cä lät thi̱n. Koni cä wä dee America mɛ cä lät kä kumɛ. Ŋa̱c jɛ system. Ci ŋä ram ruac ni ŋä mi kuɛ system. Ci ŋä ram ba bä go̱r ni guɔ̱r ba mi guɔ̱r cä kɛ cɛŋ guɔ̱r. Ci ŋä ram ba bä go̱r ni yio̱w cä kɛ käp in yio̱w. Ɛ run dee cop ti cä kɛ käp in yio̱w ti. Cä mi gɔaa kɛn mi jiɛ cɛ ŋa̱c. So mä wä ci raan kɔn tekɛ government cä te thi̱n ŋa̱c meaning of government. Ŋa̱c plan of department dee kɛ lɛl di. Cä lät ci ŋa̱ ram bä bakɛ Bible tok kä social media leadership bä la cɛ tok kä social media. No, cä lät kä kumɛ ŋän. Ŋa̱c cɛ meaning of kumɛ. Ɛn kumɛ wä lun ni wä ŋa̱c jɛ. Mɛ ruac la ruac jɛ yɛmɛ ɛn kumɛ wä lun ni wä ŋa̱c jɛ muɔ̱c ŋä kɛ tham. Ɛn kumɛ lon näŋ ŋa̱c jɛ. Mëë kuala ka thut diaal kumɛ gat pɛl pɛl a ji̱ di cam kɛ dɔaar kɛn. Kumɛ ŋäcni luɔtdɛ ɛn kumɛ cɔal ɛ kumɛ. Mɛ ɛ kumɛ nan ca di naŋ kɛ thuk duël mi la rɛn wä cam kɛ na mɛ dan dɛn ni na cam dee kɛ te ni cam kɛ na. Kɔn kumɛ wä dɛn ɛ bi rɔɔdu cam kä yes ɛ kumɛ. But ca la ni jɛ kumɛ bi thuk duël kɛl ɛ biɛ na ɛ biɛ kulɛ mi duŋ ca rɔ jɛ kɛ group gɛŋ ni adiɛn ji̱ di cam kɛ na kɛn. Yes dɛn a ŋa̱c ɛ wä kumɛ yɛn ɛ America ma tɛ group na. Tɛ Republican tɛ kɛ Democrat ma mi̱thkɛ. Ɛ ta̱a̱ diɛn nɔn ram ɛ a ŋa̱k lɛ juɔ̱ɔ̱ŋ warɛ bi ŋa̱k lɛ wä rɛc. Ba ca lɛr kɛ thuk duëël. Duŋ ca lɛr kɛn kɛ thuk duëël. Ɛ kɛn South Sudan ni lɛr kɛn ni ɣöö ɛn kumɛ Kiir ɛ cam ɛ naath kɛn ɛ kumɛ mi diɛn bi ben ba na bɛ nyɔk ɛ cam nɔ. Ma diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ kɛ kumɛ nɛ. Lakin ɛn ciɛ kumɛ nɛ nɛ kam ja̱a̱nä kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛnɛ ciɛ kumɛ from 2013 cɛ rɔ ri̱t from kumɛ to kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ nyɔak kuën ji̱ ram mɔ cɛ rɔ lɔcdu mɔ. From 2013 cɛ ri̱n duɔ̱ɔ̱r cɛ la kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cɛ kumɛ. Ni mëë ca na door to door cɛ rɔ ri̱r cɛ la kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Cɛ ŋu la duŋ kumɛ in muɔɔr. So duŋ ɛ duŋ kumɛ dan ma kärɛ Nuɔ̱ɔ̱rä na mɛ cɛ wä kap ni kɛ ni rin siasin käpä ni kɛ la wä cɛ mɛ cɛ käpä na kɛ yɛn na ruacɛ kɛ siasin. Ɛŋu mi dee kɔn ŋu mi dee lar kä nɛ thɔ nɛ Sudan mi la kap kɛ na. Ŋun cɛ kɔ lar wä mɛ dan yɛn kɔ lar mi tin tin ŋa̱c ti kɔn ŋäc yɛn kumɛ kɔ cɛ kɛ ni dial ŋa̱c kɛ lar kumɛ. Ni dial ba pär kä social media tɛm yal kumɛ rɛc raan jɛ ni guɛc jiɛn thin ɔ. Ni wä tɔkɔ kumɛ dɔŋ bɛ bɛ nɛn kä social media than a ŋa̱c kɛ lar kumɛ kɛn. Than a kɛ Mɛrkɛ bä cɛ lɛt kɛ kumɛ. So mi dee lar yɛ wä di. Kumɛ ti nyin ŋuan cikɛ ben. Ŋän cɛ kɛ witness. Kä cɛ tarik diɛn kuɛn. Cɛ nɛ kumɛ ni Sudan ni mi tuɔɔk kɛ cɛ ta̱a̱ yɛn cɛ kuɛn tha̱a̱ŋ kiɛn cɛ ta̱a̱ yɛn kuɛn tha̱a̱ŋ kiɛn cɛ kɛ witness. Mɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ. Tha̱a̱ŋ kumɛ ni bi ta̱a̱ Sudan cɛ kɛ witness tha̱a̱ŋ kiɛn cɛ ta̱a̱ yɛn kuɛn. Ti kɔn yɛ ta̱a̱ yɛn kuɛn bä kuɛn yɛn kɛ ta̱a̱ yɛ kɛn diaal. Kumɛ wurɛ mi cɔal a Asare mɛ jɛ Liŋlith. Mɛ jɛ Liŋlith kɛ kumɛ Asare. Mɛ ya kam Asare in kumɛ dan. Mɛ ya käpɛ Asare in kumɛ Sudan kɛɛliw. Mɛ ba kul tuɔɔk ni jɛ lap ni ba, bi jɛ lap ni. Bi kul la nɛ ti kɛn na dhɔr a dhɔr yɛn. Kumɛ dan dhɔr dhɔr ni car kiɛ dhɔr yɛn. So mi cɛ ri jiɛn jɛ lap cɛ ben nhial jɛ lar kɛ ja̱ŋ dɛ pany cuɔr ɔ jakä jal in ji̱ dut ni kua lar kɛ luk kɛ biöŋ. Cuɛ kumɛ puɔ̱nydɛ. Cuɔ camɛ lap wä camɛ kɛn jal in. Lap nɔ ji̱ Northern Sudan mëë kumɛ ca kɛ la nööŋ bi kulɛ bɛ jɔɔc kɛ wä. Ji̱ Sudan, South Sudan kulɛ wä kɔn thilɛ development dhɔra. The same style mɔ, jɛn style kɔn tuɔɔk ni jɛ, tuɔɔk ni Sudan. Jɛ lar yɛn ɔ, mëë tuɔɔk ni Sudan. So mëë cɛ tuɔɔk ni Sudan, mëë ci na diaal, ti thi̱n, cuɔ cam kɛ tha̱a̱ŋ na cu tha̱a̱ŋ na thil lɔ. Cuɔ Asare cuɔ bɛ moc liŋ lap. Cuɔ moc liŋ lap a but. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl dɔ̱ŋ kui̱ tha̱a̱ŋ kɔn history duŋ Sudan. Cuɔ Asare cuɔ moc liŋ lap a but. The first free president kä Sudan in general. Wur in cɔalɛ Asare. Mɛ kam kɛ jɛ kɛ free. Ɛ Liŋlith. Cuɔ bɛ moc liŋ lap cu liŋ lap mi ko̱o̱t tuɔɔ. Cuɔ moc liŋ lap ɛ Asare. Asare mëë ca moc liŋ lap a but. Kuɔ a but ɛ jɛn kuɔ dee ni kä ŋa̱r Liŋlith ti kɔn ŋa̱r kɛn cuɔ kuɔr cuɔ naŋ ɛ dee ni cuɔ kuɔr naŋ a but. Jiɛn dɛ ka a but jɛn ɛ ca bä naŋ ni Meri. Ca a but bɛ moc liŋ lap. Jiɛn dɛ ka kɛ ni Meri ɛ jɛn ɛ ca bä moc liŋ lap. Ɛ gar ɛ na Thadik Al Madi. Ɛ nath gari cual mi la kuala cual nɛ kɔn tɔk ɛ thuɔr dap. Mi bi thuɔr dap kulɛ mi ba juɔy ɛ cap ci mi kuala go̱r run ba kir juɔy ɛ cap. Mi juɔy kɛ ni Meri ɛ cap. Ba cɔl ɛ cap lakin juɔy ɛ wurin cual ɛ thuɔr dap cu thuɔr dap cuɛ la kuɔr. Ɛ mi thuɔr dap cɛ la kuɔr cuɛ kä guam tɔt. Cuɔ nyɔm mɔ pressure ɔ kuɔr käm ni ɛ cap. Cu thuɔr dap kuɔr cuɛ kam cu na wä kɛ election yɛn jɛ lam ni kärɔ̱diɛn. Mi lɛ ni kɛn kärɔ̱diɛn cɛ kɛ mi lar kɛ ja̱a̱ŋ. Election yɛn jɛ lam ni kärɔ̱diɛn. Ti lar kɛ jɛ kɛ kɛn kärɔ̱diɛn jɛ lam ni. Ɛ thirɛ dɛ Darfur, thirɛ dɛ Thud, thirɛ dɛ cual jɛ duŋ Thud, kɔ kɔn bath kɔn diaal mɔnɔ kɔn. Kɔ te na dɔɔr ni dan. Kɔ kɔn bath kɔn diaal mɔnɔ kɔn, dirɛ dan, dirɛ intigabat duŋ Thudan. Kä can te thi̱n kɔn diaal. Kä can te thi̱n kɔn diaal. Kɔn bath. Jɛn ɛ dirɛ intigabat. Cuɔ naŋ ɛ Thadik Madi. Mi a naŋ ɛ Thadik Al Madi, mi yɛ te thi̱n, yɛ te thi̱n, yɛ te thi̱n. Cu Bashir ɛ bɛ nɛn. Cu Bashir cuɛ Thadik Madi bɛ nyɔk ɛ wuɔc. Cu Bashir ku te thi̱n mɛn mi ca Bashir bɛ wuɔc cɔk ku te kur ndi̱t ɛ pany mi ci cuŋ ma tädi. Mi ci bä ri guic kɛ tɔtɔ. Thilɛ thok duël mi a wä nä kɛn. Ka jal ni ka kä wä nä. Ka duŋɔl ni ka nɔ nɛn Meri. Ka ŋa, ka na nä. Kap kɛ nä kɛn kua̱r kärɔ̱diɛn. Kä ka kɛ nä baŋ kua̱r ɛ ca käp. La kap kɛ nä kɛn kua̱r kä ca kɛ näk. Ba kɛ yiɛn. The same thing. Ɛn inqilab wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la kap kɛ nä kua̱r kɛ. Thil inqilab mi dee wä nä nɛ cap door to door. Kä ca wä ci Riek Machar ɛ cɛ inqilab. Thil Riek Machar mi ci inqilab lɛl. Wurɛ mɛ cal ji̱, mɛ la cɔ rɔ Gatluak la di mɛ, ci nɛ bi liŋ kɔn nuɔrä. Ci nɛ bi liŋ ti la di ti, ba kɛ lɛ jek kɛ lɛ run. Cu nɛ bi confuse. Ŋän cɛ goro bi garar. Kä ji̱n la nyɔk rɔɔdu kɛ ben kɛ ji̱n ji̱ raan national security. Ji̱n ji̱ raan national security, la ka ji̱ raan duɔrɔ nyɔk kɛ ben kɛ ji̱n ji̱ raan national security. Ci gat raan kɛ rɛw tɛdi. Lakin la wurɛ nyɔk kɛ ben kɛ ji̱n ji̱ raan national security. Ŋa̱cɛ jɛ wä how to keep yourself in, cäŋ ca i̱ ga̱r raar. Ni bi bi nyɔk gɔ̱a̱r in di̱nɛ, ni ria kuɛn cuɔrɛ wä thi̱n. Ram bä ku bä muc ni kɔn agitate, cuɔrɛ wä thi̱n lat ɛmɔ. Whether ma thuɔ, whether cɛ thuɔ banɛ jɛ kɛl run kɛnɛ muɔlɛ. So thilɛ mi la tɔawkɛ. Ma kɛ ri ti tuɔ dhɔran, then ba kɛ jɛ run. Yɛ ca agitate ran. Mi ci rɛ cɔl Gatluak Jaŋ, mi rɛ cɔl Gatluak, yɛ ci ba agitate mi bɛ bi jiö. A ci mɛn ko tuɔ, ci mɛn ko tuɔ. Whether cɛ tuɔ, ba jɛ kɛl run, whether kɛnɛ tuɔ, thilɛ mi la tɔawkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi tɔawkɛ mi te mi lar kɛ ran, thilɛ mi la tɔaw ran ni. So jɛn dee lar yiɛn ɔ cuɔrɛ guic nɛ mi nani ca gɔr ran bia wä nɛ yɛ ran bɛ ba agitate kɛ so kɛ show dun bɛ kɔn ba agitate kɛ show dan. Nɛ tɛkɛ mi ci rɔ lar kɛ dɔŋ nɔnɔ mi ci rɔ lar kɛ lar banɛ lɛ jɛ kɛɛl cuɔrɛ. Thaŋ kun ci lɔ jiɛn bi päär kɛ wä mɛ cɛ gɔr ram ɔ. Ɛ tɛmɛ ŋä cɛ jaŋ cɛ rɔ gɔr Gatluak. Ɛ jaŋ cɛ rɔ gɔr Gatluak kɛ dhol jäŋ la bɛrɛ kɛ wä Gatluak. I will look for it ni walɛ ma friend and then bɛ delete. Yɛn Gatluak ni tiɛ rɔdun gat mɔ Gatluak ni kui̱th li ka yɛn Gatluak ni mɔ kui̱th li walɛ Gatluak la nyɔŋ a gɔr kɛ dɛŋ a ɣän Gatluak bä ran kulɛ päl. Ko Gatluak mɛ cɛ cuɛt a cɛ a päth already. Bɛ delete ni walɛ ma tɛŋ a kɛɛl ma friend bɛ delete ni walɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, bɛ delete kɛ bɛ block. So cɛ rɔɔdɛ bi lɛ nyɔk ben cɛ pay block ni na. Lakin ka ŋa̱c bɛ rɔ nyɔk ben mi wɛ rɔ nyɔk gɔr a walɛ guɛy jɛ ŋä kɛɛl biaŋ jɛn cɛ rɔ nyɔk ben. Bɛ gɔr piny cuɛt bɛ report kä security. Lar a jɛn ko run ta kɛ dee run dee wä kɛ run waŋ run. Ta ti bɔ la run. Bɛ baŋ a run ca bi lɛt wä rɛ mɛ. La dee mi normal la run bɛ lɛ wä la lɛ kɛ tiɔk kiɛn. Dee cuɛt dee gɔr piny dee cuɛt dee run dee wä ramɛ. Ciötdɛ mɛn kui̱ ni gua̱a̱dɛ mɛrɛ jɛ guil bɛ. Ba lar mɛ gua̱a̱ na nin gɔr thin ko mɛr kɛ mɛ. Gua̱a̱ ci gɔr thin la lar kɛ jɛ mɛ gua̱a̱ gɔr warga thin mɛ gua̱a̱ gɔr thin mɛ tarik de min gɔr jɛ mɛ cɛn gɔ lar kɛ jɛ mɛr kɛ mɛ. So jɛn mɛ cɛ rɔɔdɛ gɔr. Ɔ gat ja rik. Okay. Kä kuɛy jɛ ɣöö gat jari kuɛy jɛ. Ma ŋäc te ma ŋäc jɛ kä gɔaa bä. Bɛ jiɛn walɛ bɛ go̱r bɛ search bɛ block in general kä bɛ wä report. Ko nani cɛ gɔr cɛ dirɛ cɛ screenshot. Run bɛ report run kä kumɛ mɛr kɛmɛ. Ba gua̱dɛ ba go̱r ma jɛn gat jal ba jiɛ kä ma radiɛn ba jiɛ cuɔrɛ diɛr. Bɛ lɔdɛ jiɛ run. Bä lɔt jiɛ run kɛ Friday, run bä lɔŋ run. Thank you, di jaŋ ko cieŋ remind kɛ jɛ bɛ lɔt bɛ go̱r run. Mɛrɛ go̱r, mɛrɛ gɔ̱a̱r ŋä bɛ di jaŋ ko cɛ gɔ̱r Gatluak ŋa. Nyɔk kɛ gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r ko cɛ Gatluak diaal bä bap ni kɛn walɛ. Nyɔk gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r cɛ gɔ̱r Gatluak ŋa di jaŋ ko. Mɛrɛ nyɔk gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r bɛ cɛ gɔ̱r Gatluak ŋa. So bɛ kulɛ wä dik and then bɛ wä thop run in ciötdɛ. Run go dee wä thop run kɛ wä ti cɛ gɔ̱ri. Is agitating people. Ca bi ignore kɛ ɣöö ma ram mi ci bi gɔ̱a̱r, ca bi ignore kɛ ɣöö mɛr kɛ mɛ tɛkɛ kumɛ. So ca bi ignore kɛ duŋ kumɛ, lakin kɛ ɣöö bä ga̱a̱c bi ga̱a̱c kɛ jɛ. Lakin ca bi ignore bɛ report kɛ ɣöö ram mi ci gɔ̱a̱r ni jiäk ɛnɔ kä ci mi jiɛ cɛ gɔ̱r, gɔ̱a̱r ni ɣöö ba report ba wä jiɛ gua̱a̱ tɛth thi̱n ɔ. Cɛ duɔth kɛ 2 minute, kä garɛ mɛ kärɛ jɔɔy ila bɛ Gadet thɔan kärɛ jɔɔy, and then jɛ nɔnɔ. Kalas kwes, ɛn jɛ nɔnɔ. Jɛ nɔnɔ. Thank you. Chuol Machar, good to see you. Chuol Machar Gaidang, good to see you too. Yɛn i̱ diaal ca ben nya look Chuol Bol mal ma dit mal ma gɔal, good to see you. Martha Nyaruot Lual, good to see you too. Dijango, good to see you. Yɛn garɛ diaal kɔn ti cia ben ti mani nyɛrɛ mɔyɛ kɛ final thumb. Bä wä lɛt cɛ duɔth kɛ like 2 minute, 3 minute. Bä wä lɛt bä ba kɛ wac wä mac. So tɛ thaar nyin ti la wa lɛt bar kulɛ nyɔr yɛ cäŋ ci ŋuan thaar la wa lɛt, lakin wä la thuran kɛ kam war. So kä bi raa la thuɔk run waŋ ɛlɔŋ. So jɛn kɔ la jaŋ kɛ wä bä cuuy. So jɛn nɔnɔ bä jiɔni yɛ ci lɔ tɛ yɛ kɔn i̱ cia ben ni kɔn i̱ cia ŋä moc kɛ thɔm kuɛŋ nyɔm moc kɛ thɔm in diaal. Dak Ɔ cɛ rɔ gɔr Galwa Galwa. Okay, bɛ gɔr walɛ mɛ cɛ rɔ gɔr Galuk Galwa Galwa. Okay, let me see. Cɛ gɔr Galuk Galwa Galwa. Okay. Galuk Galwa Galwa. Bɛ gɔr walɛ. Ma ma de, and then bɛ wä report. Jɛ tini kɛ gɔr cɛ gɔr jɛ mɔ run bɛ wä report run. Bɛ kulɛ ŋa̱c in wä cɛ gua̱c kɛ ram mi jiɛ. Jɛn cɛ la ŋa̱c in wä, lakin jɛn ŋa̱c in ŋä personal. In wä ŋän cɛ jɛ ŋä bä ran bɛ lɛr kä mɛ ci mɔ jɛl, lakin lɔ jɛ ŋä Nuɔr. Cɛ la gor wä dee gua̱c kɛ Nuɔr mɛ ciɛ ŋä, lakin mɛ cɛ gor. Ŋän bɛ jiɛn walɛ ni ti thin. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, bia but kɛ mal. Nyamɛ yɛn kä Europe, bi but bia niɛn kɛ mal, yɛn to dial kɛ bia ba kɛ mal. Ni dial, nya Lok Cuɔl Bol, mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ, Mary Ruɔt, mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ, ci ner gua ti thin ɔ. Ɛn jɛ nɔnɔ. So bɛ video dan, bɛ jakä ɣöö bɛ relax.